Witajcie na kanale Stare Formaty Wideo. Jest rok 1997. Na 69. gali rozdania Oscarów zwycięzcą zostaje film Angielski pacjent. W tym samym czasie w Stanach Zjednoczonych zostaje zaprezentowany nowy format DVD. Firma z Eindhoven prezentuje pierwszy telewizor plazmowy. Pokazuje również to. To jest Super VHS magnetowid Philips 969. Co jest nietypowego w tym magnetowidzie? A właśnie to. Jego panel przedni i analogowy zegar. Niespotykana rzecz do tej pory. Sam magnetowid jest wykonany bardzo tak estetycznie, jest bardzo miły w dotyku. Zobaczmy, co jest na płycie czołowej. Na płycie czołowej oczywiście mamy podstawowe funkcje sterowania, przewijanie, play, stop klatka. Również mamy joga. Służy on do poklatkowego przestawiania taśmy. Magnetowid został wyposażony w funkcje edycyjne do montażu liniowego, insert audio dubbing z wykorzystaniem wirującej głowicy kasującej. Rozbudowane tutaj wejścia na panelu przednim dają możliwość podłączenia innego magnetowidu, jak również dodatkowym złączem można połączyć te dwa urządzenia celem synchronizacji. Ma również rozbudowaną konsolę do sterowania dźwięku wchodzącego do magnetowidu z innego magnetowidu, jak również możemy podłączyć mikrofon. No i oczywiście słuchawki, tutaj też jest potencjometr do słuchawek. Fajną rzeczą jest to właśnie, że można nagrać coś za pomocą mikrofonu bezpośrednio podłączonego do magnetowidu. Nie trzeba dodatkowo mieć specjalnych mikserów i tego typu urządzeń. Jedyne, co mi się osobiście nie podoba, to to, że wszystkie te złącza, które tutaj są, powodują, że nie ma możliwości zamknięcia klapy bez odłączania tego wszystkiego, chociaż same złącza są wykonane bardzo dobrze, wyglądają jakby były pokryte złotem, także na bogato. Pilot jest dość ergonomiczny, dobrze się go trzyma w dłoni. Oczywiście jak ktoś ma małą dłoń, to z każdym pilotem będzie miał problem. Na tym pilocie mamy również obsługę joga, oczywiście wszystkich podstawowych funkcji, play, przewijanie, stop. Dodatkowo pilot jest potrzebny do tego, aby ustawić godzinę na naszym zegarze. Bardzo ciekawy, charakterystyczny taki dźwięk jest wydawany w momencie, kiedy się to wszystko się odbywa. Ciekawą rzeczą w tym magnetowidzie jest szybkość przewijania. Producent podaje, że kasetę przewija w 90 sekund. No, można powiedzieć, że słychać to, jak on to robi. Na panelu tylnim mamy, poza oczywiście złączami antenowymi, złącza euro, gdzie możemy podłączyć jakieś źródło zewnętrzne lub wyjście na telewizor, wyjście SVHS, oczywiście wejście, wyjście, jeśli chodzi o audio. A co ciekawe, pierwszy raz się spotkałem z takim rozwiązaniem w magnetowidach. Jak macie jakieś inne doświadczenia, to bardzo proszę wpisać w komentarzach. Złącze RS-232. Ja osobiście w 1997 roku nie skorzystałem z tego, nie próbowałem go podłączyć do komputera. W tej chwili, jak tylko zdobędę kabel, na pewno spróbuję podłączyć i zobaczyć, jak to złącze działało.
SVHS jest to format, który był dużo lepszy od VHS. Oczywiście tam było 240 linii, tu jest 400, ale wchodzi to do użytku w momencie, kiedy pojawia się całkowicie rewolucjonizujący rynek wideo format, czyli DVD. Ja osobiście widziałem ten magnetowid w sklepie w 1997 roku. On w Polsce kosztował około 4600 zł. W Niemczech, jak katalogi podają, to jest 2000 marek. Troszeczkę z przelicznika wychodziłoby, że taniej, ale były to ogromne pieniądze. Tak szybko przeliczając to na dzień dzisiejszy, to podejrzewam, że to może być nawet i 12-15 tysięcy, więc to był naprawdę bardzo drogi sprzęt. Czy był dobry? Designersko na pewno tak. Coś, co tutaj się znajduje na tej właśnie płycie czołowej, no dla mnie to jest po prostu rewelacja. Tutaj ergonomia pracy na tej klawiaturze też jest bardzo, bardzo przyjemna. No niestety, w 1997 roku miałem przyjemność testowania tego magnetowidu i w porównaniu na przykład do Panasonica NVFS200, no wypadał niestety słabo. Przede wszystkim nie ma TBC, co jest bardzo pożądaną funkcją w magnetowidach z taśmą, jak również dokładność mechanizmu jego była pozostawiająca dużo do życzenia. Jeśli ktoś montował dużo rzeczy, no to różnica 2-3 ramek na co 5., co 10 sklejce powodowała bardzo duże utrudnienia w porównaniu do Panasonica, który praktycznie nie miał poślizgów żadnych. To się zdarzało naprawdę bardzo, bardzo sporadycznie i to była z reguły jedna ramka. Pewnego rodzaju niedogodnością przy montażu liniowym był brak guzików z bezpośrednim dostępem insert i audio dubbing. Wszystko to trzeba było wykonywać przez menu, co oczywiście w warunkach jakichś tam domowych, krótkiego montażu nie ma problemu. Natomiast w momencie, kiedy ktoś robił tego więcej, no to było to kłopotliwe. Do tego jeszcze właśnie wspomniane przesunięcia ramki, no ale może też jest kwestia przyzwyczajenia i inni nie mieli z tym żadnych problemów. Trzeba było tutaj wszystko po prostu przeklikać przez to menu. Kochają go ludzie za to, jak on wygląda i do użytku domowego jest jak najbardziej pożądaną maszyną i wtedy w 1997 roku również. Design tutaj jest po prostu fantastyczny. Nie ma drugiego takiego magnetowidu, który byłby z takim zegarem analogowym. Magnetowid wyposażony jest w 6 głowic, 4 wizyjne, 2 audio i 7, która jest wirującą głowicą kasującą, tak zwaną. Służy ona do edycji materiałów, gdzie można użyć takiej funkcji jak insert, co powoduje, że bardzo precyzyjnie można wymienić fragment obrazu. Ten egzemplarz jest w stanie, wydaje mi się, perfekcyjnym. Nawet góra nie jest porysowana poza jakąś jedną ryską tutaj. Odtwarza bardzo dobrze. Chcę ci powiedzieć, że to coś pamięta. Jak to możliwe? Nie wiemy, ale podejrzewamy, że obcy są w stanie genetycznie przekazywać zapamiętane informacje. Mechanicznie działa w 100%, przewija, odtwarza bardzo ładnie i Super VHS i zwykłego VHS-a. Fajny ma też dźwięk. Ten egzemplarz jest z początku produkcji, z 38 tygodnia 97 roku. Zdobył nagrodę ACE 97/98, produkowany był do 99 roku. Jeśli macie jakieś inne informacje dotyczące tego magnetowidu, bardzo proszę o wpisanie ich w komentarzu, jak również proszę o subskrybowanie kanału. I nie zapomnij o dzwoneczku.